First ay gagamitin ko itong Babe Skin Pore Eraser. For my foundation ay gagamitan ko itong Enough Whitening Moisture Foundation. For my concealer ay gagamitin ko itong Ivervelena Concealer Stick in the shade Light. Next ay gagamitin ko itong Focallure Loose Powder. Brows ay gagamitin ko itong Anastasia Beverly Hills Deep Brow Pomade. Gagamitin ko din itong MAC Eyebrow Powder.
Lastly ay gagamitin ko itong concealer at isang brow gel. For my eyeshadow ay gagamitin ko itong Huda Beauty Nude Palette at itong Tokyo Eyeshadow Palette ng Focallure. Next for blush ay gagamitin ko itong Savannah Colors Undress Your Skin Matte Blush.
lips ay gagamitin ko itong Plump Max High Shine Lip Glow by Focallure. Later.